T, RT, panitia itu udah didata itu yang udah dapat kupon. Nih si Koko sama si Lela no, jangan dikasih juga, udah dibagi dua kupon dia. Ya mah paling paling si Koko sama si Lela dah. Si Titin juga tuh, Titin udah dibagi dua kupon. Ya si Titin, si Ella, Lela, Kokom, si Mariati, udah Mariati tuh aja no, paling paling banget lagi aja mah kalau udah dikasih kupon dua minta satu lagi. Oh iya RT, bilangin itu besok tulangnya jangan dimasukin semua tulang. Kalau daging banyak mah kasih daging aja udah, namanya yang pada kebagian begitu biar enak. Jangan kerewedan aja sama tulang lu pada masukin. Ya dagingnya yang adil baginya daging. Oh iya RT, si Edo sama si Jupri minta ditinggalin biji kelot kambing katanya. Ya jangan dikasih orang, ya kata dia mau ngapain kali, buat apa.